Nah, Pembukaan vlog kita. Ayo basurian guys. Pembukaan vlog kita kali ini ya guys ya. Jadi selamat datang. Hai. Halo. Jadi sekian lama kita tidak membuat vlog ya. Akhirnya kita membuat vlog lagi, membuat video maksudnya. Jadi hari ini tuh kita mau ke mana? Pasca. Mau apa sayang? Lomba. Bukan lebih ke lomba, ke pentas ya. Akeng mau manggung. Pertama kalinya Akeng manggung drum ya sayang ya. Semangat ya. Jadi kita mau on the way dulu ini. Sebenarnya tuh deg-degan banget, tapi ya hula-hula aja lah ya. Kita coba nyalinya Akel ya. Semoga ya, doain aja. Mau itu nanti hasilnya baik dan tidak baik, kita serahkan kepada Tuhan yang Maha Esa. Nih kita udah siapin. Ini mana sih? 4 kali. Nih, awas kan kita udah siapin buket buat Coach dan Tebi. Itu yang gubrak ya? Gubrak Pak? Gitu. Jadi Itu aja. nih pegang dulu yang oke. Riuhan. Sini aja tuh di depan Pak. Ini saya pegang. Sok taruh dulu situ. Nah, ganti Anda. Oke. Ada. Oh iya. Sama kamu bagus keong, tenaganya gede. Sini di depan, lewat sini aja. Nah, di belakang. Ini Mom, lihat. Rambut. Iya. Ini rambut. Iya. Karet. Itu yang untuk coachnya. Tuh. Bagus kan? Yang buat Tebi tuh isinya ada 4 wheel gitu. Jadi yaudah ya guys. Kita on the way dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Semangat Tebi. Semangat. Hey. Kel, titip belakang Kel. Semangat ya. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim ya. Dadah, nanti sampai ketemu di tempatnya. Bismillah, semoga vlog ini bagus ya. Bye bye. Ini kita dari Cileunyi keluar Pasir Koja. Kenapa termasuknya Cileunyi enggak Gede Bage ya? Ini kita baru keluar Tanggung. Ini kita baru keluar Pasir Koja guys. Semoga tidak macet ya, karena kita jam berapa? Jam 3 udah harus di tempat gitu. Itu yang pakai BMW kenapa ya? Kalau mau ke kantor papa lewat sini kemana? Lurus. Ini di Keci apa? Di Keci. Di Kici. Heeh. Ini tak ada sembarang kafe teh. Mana? Lula apa gitu? Kafe apa? Pura. Mata lu. Kafe apa, Pak? Oh ini deh. Kafe apa? Oh ini Tabula. Bukan. Tak lala lulu kafe. Apa itu teh? Nggak tahu. Tapi kayak bukan kafe ya? Ya udah guys, nanti kita lanjut lagi kalau udah sampai tempatnya. Ini udah mulai agak deg-degan gimana gitu. Panik ya. Enggak kok, aku percaya kalau kamu pasti bisa bikin Mimom papat bangga. Semangat ya Keo. Tepuk semangat. Ma. Semangat. Semangat. Ya udah gitu. A few moments later. Kita udah nyampe Pascalnya, tapi kita nggak tahu di mana-mananya. Kamu tahu, Pap? Tahu. Tapi nggak tahu lewat mana kita dari sini. Bisa nggak? Soalnya tahu aku kalau lewat sana juga harus muter dulu. Ya orang kita waktu pas ada apa acara kontes mobil aja kita harus muter-muter ya Pap ya. Ambil tiket atau slot. Silakan masuk.
Karena kalau di Pascal itu ada apa tuh? Ada hotel, ada semuanya komplit. Coba pakai apa namanya? Pak, mau ikut nanya? Bentar, Pak. Geraha Arkana. Geraha Arkana di sebelah kanan, Pak. Sini lurus. Tidak, Pak. Blok apa ya, Pak? Karena ada 2 soalnya. Geraha Arkana aja di sininya. Tidak ada bloknya. Coba Nggak lihat ada. gedungnya. Itu orang-orang juga Telegram mau Iya, bukan Nasdem, kita mau tampil. tampil juga tuh banyak orang Qatar. Emang Qatar ini namanya Pascal. Qatar. Kenapa, Pak? Kelihatan nggak, Pak? Kelihatan. Ini kayak di blok G ini. Kayak di sini nih. Belakang gedung ini Pascalod. Nanti ada Pascalod, puter belakangnya Pascalod. Oke, makasih ya, Pak. Sudah banyak perubahan ini, soalnya kan kosong ya, Pak ya. Waktu itu kita muter kesini 2 kali ya, sama siapa tuh? Sama sih. Hah? Bukan kesini. Kita mau kemana? Ke Way Super Club. Orka. Ini malesnya ke Pascal tuh gini, susah banget ya, Pap ya. Kayak tembak langit. Tembak langit. Itu namanya tembak langit. Nama tempat ini. Tembak langit. Apa coba? Bahasa Cina. Bahasa Cina. Itu juga bahasa apa? Bahasa Cina. Sini banyak bahasa Cinanya, Nak. Emang banyak bahasa Cina. Oh, iya. Sama Sunda. Sunda. Meanwhile. Jadi tadi sudah sampai. Semangat ya, Tebi ya. Coba di sini outfit. Check outfit. Cara muter. Semangat ya. Sudah apa? Semangat ya. Kita udah sampai. Tapi nggak tahu tempatnya di mana. Let's go. Air. Hampir tipnya sama, cuma beda. Stop. Sini kayaknya. Mana? Ikutin papam. Misi. Aduh. Aku mulai deg-degan ih. Kok emaknya yang deg-degan ya? Takut banget loh.
Bismillah ya guys, semoga anaknya mau dan percaya diri. Tarik nafas, buang nafas. Kenapa? Mana? Ayo bang, salam. Kakaknya bang. Mana? Ayo mas, Di dalam. Sorry ya, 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 enak. Santai kita. Ada awak rumah. Apakah kalian deg-degan? Oke, semangat, asik. Yuk. No, ada. Terima kasih. Let's go. Di sini. Tapi nanti murid sama orang tuanya duduk di saya. Ya. Nah, ini. Wow. Boleh di sebelah, boleh pilih di sebelah mana? Tapi untuk performanya di sini. Halo, iya. Pakai dulu ini. Empat di Semangat ya mana? ya. Pap di sebelah situ. Nanti lepas ininya jaketnya ya. Mana? Nanti lepas jaketnya. Empat sebelah mana? Pap sebelah sana. Oke, sini. Tapi sini ya. Semangat ya. Anak baik, anak soleh, harus berani, pintar. Kayak sekolah aja, enjoy. Oke. High five. High five bro. Boom. Bye bye. Ayo. Bye bye. Aku mau kuat ya guru. Akankah anakku bisa? Ini udah mulai gitu. Ini udah mulai gitu. Tahu. Kayak ini bukan sih? Kita mau di sini apa sih tuh? Situ aja kali. Biar kelihatan. Ini. Berpisah sama anaknya di sana. Dia lagi di briefing dulu. Iya, ya. Kamu akan cerambai. Bismillah. Bismillah. Ini udah ini nih. Ini tapi ini udah nyala. Oh, masih ngebayang. Jangan diituin gak sih? Biarin aja. Mereka lagi gladiresik dulu. Cobain dulu. Oh dia ngangkat banget kakinya. Belum nempel. Semangat.
Sini. Di sini. Iya. Anaknya lagi gladi resik dulu. Wind is blowing through our hair, the lights are shining everywhere. From up above and down below we fall. Ya, boleh. Saya berapa nih? Bayar. Kena copyright. Nanti aku bisuin. Nanti aku bisu. Oh. Koyongin lagi. Anaknya nunggunya di sana. Penontonnya agak banyak kalau lumayan. Ini enak ya. Apa itu? Popcorn, drink sama mie. Aku mau pokok. Iya, nanti Pakai pulang. keju. Semangat ya. Sana kenalan sama temannya. Ini enggak di, coba lihat ini kok di atas apa pinggir sini pinggir di agak atasan nggak sih? Selalu bawah. Nanti borong bajunya. Enggak. Kan? Borong. Kamu breng dulu nggak sih itu ingusnya? Aduh. Ambil tisu. Ambil tisu Ki. dulu. Di tas kamu ada tisu. Tas. Jangan dilihat brengnya. Mau ngapain? Mau sih udah terus ini pegang di jaket kaki jaket. Kalau ada ingusnya ini pakai ini, oke? Mau apa, Pak? Enggak, Persiapan. persiapan aja. Hah? Lagi persiapan. Kan mau tampil. Semuanya juga mau pada tampil. Misalnya. Nanti palanya gimana? Palanya? Nih masukin lagi ke tas. Gemoy. A few minutes later. Itu Tera dipanggil. Baik, selamat sore, tepuk tangan dulu dong untuk kita semua. Wah, selamat datang ya. Saya mau present dulu. Selamat datang, welcome to Sound of Progress 2026. Wow.
Boleh dong tepuk tangan dulu untuk kita semua ya. Bersama dengan Kevas Music School dan kolaborasi dengan Versa Music Forge ya. Dan kita mengucapkan terima kasih untuk semua para parents yang telah hadir di kesempatan sore hari ini, menyempatkan kehadirannya, dan di acara kali ini tentunya acara yang sangat spesial. Kenapa? Karena acara sore hari ini adalah menampilkan anak-anak yang telah berlatih sejauh ini di Kevas Music School ya. Dan kita akan melihat progres mereka sampai sejauh mana. Dan acara ini diadakan tepat di sore hari ini. Dan sebelumnya saya juga mengucapkan terima kasih buat para parents yang telah mempercayakan anak-anaknya boleh berlatih di Kevas Musik ya. Dan tentunya kita akan memulai acara kita sore hari ini. Namun ada istilah mengatakan tak kenal maka tak sayang ya. Jadi kalau udah kenal katanya bisa bilang sayang. Saya mau kenalan dulu ya. Nama saya Herman dan sore hari ini saya akan memimpin seluruh rangkaian acara dari sore hari ini sampai nanti beres. Dan saya melihat ini wajah-wajah Bapak Ibu semua wajah-wajah tegang ya. Kelihatan kayaknya belum pada makan. Lapar Bapak Ibu? Tenang, nanti terakhir kita ini ya. Saya akan ajak supaya kita nggak tegang karena kita akan menyaksikan anak-anak kita yang nanti akan tampil. Kalau Bapak Ibunya tegang, anak-anaknya juga akan ikut tegang, betul? Nah, saya akan ajak Bapak Ibu, mohon izin untuk kita boleh bangkit berdiri terlebih dahulu. Nanti lagunya akan kita putarkan sekali lagi, lagu yang tadi. Bapak Ibu saya minta tos ke kiri kanan Bapak Ibu, ke belakang Bapak Ibu. Tos dulu ya, kenalan dulu dengan orang-orang yang mungkin belum pernah kenal. Kak Eda boleh minta lagunya lagi ya. Nah, ya anak-anak kita ketegang ya Bapak Ibu ya. Boleh keluar dulu dari bangkunya, tos dulu Bapak Ibu ya. Asik. Salam-salam dulu ya. Karena Bapak Ibu di sini itu adalah para parents dari anak-anak yang bakal tampil ya. Dan oke, sudah belum? Kok ini cuma kiri kanan? Keluar Bapak Ibu, keluar ke belakang boleh? Ke belakangnya boleh. Ya, tos dulu minimal 10 orang ya, atau salim juga boleh ya. Oke? Sudah ya? Oke, baiklah kalau sudah boleh duduk kembali ya. Oke, terima kasih ya. Karena saya melihat Bapak Ibu kayaknya tegang banget dari tadi gitu ya. Nah, supaya anak-anak kita juga gak tegang ya, karena anak-anak kita akan tampil dan mereka butuh support dari Bapak Ibu sekalian ya. Dan sore hari ini sebelum kita memulai untuk konser kita yang pertama, kita akan menyambut dulu the one and only. Inilah dia coach kita, coach yang disayangi sama anak-anak, konten di TikToknya sampai coach siapa? Kurang, kita panggilnya sama-sama ya. Anak-anak kita panggil sama-sama ya. 1, 2, 3, coach. Agak semangat 1, 2, 3. Panggil sama-sama. Udah dipanggil duluan ya. Oke, belum. Coach Heri belum ya. Oke, kita sama-sama. Nanti Kak Herman bilang 1, 2, 3. Kalian teriak Coach Heri ya. 1, 2, 3. Oke, inilah dia the one and only Coach Heri. Baik, Coach Heri sudah ada mikrofonnya? Sudah ada mikrofonnya? Nah, kita akan ngobrol-ngobrol dulu dan kita akan sambutan terlebih dahulu. Karena ini adalah para coach yang sangat dicintai sama anak-anak ya. Dan Coach Heri ini kita lihat di konten TikToknya, di Instagramnya, drumnya lagi ramai ya Coach Heri ya. Oke, dan Coach Heri di sore hari ini sudah ada suaranya. Coach Heri, silakan. Let's give it up for Tebi. Kita lihat, kita panggil ini dia Tebi. Wow, rocker ya, rocker kecil kita. Salah Tebi ya, ke sebelah situ ya. Baik, alright. And here we go, Tebi akan mengcover lagu We Will Rock You by Queen. Ya, so Tebi udah siap di sini dan dia akan mengcover lagu dari We Will Rock You by Queen. Ya, inilah dia Tebi. Nanti kita akan ngobrol-ngobrol sedikit juga ya. Baik. Dan sepertinya sedang bersiap-siap Bapak Ibu untuk Tebi. Dan sekali lagi untuk Bapak Ibu semua yang ingin ke toilet berada di area luar. Jadi Bapak Ibu persilakan untuk kalau mau ke toilet boleh Bapak Ibu ya. Dan untuk makan dan minum nanti akan dibagikan di akhir dari acara tadi. Oke. Dan sepertinya sudah siap. Baiklah kalau begitu Bapak Ibu sekalian kita berikan tepuk tangan sekali lagi for Tebi.
Thank you ya Tebi, luar biasa banget. Dan Tebi ini usianya 4,5 tahun ya. Mana mama papanya Tebi? Oh ini, paling depan. Betul ya, ibu ya 4,5 tahun ya. Oke Tebi, progresnya luar biasa ya. Baru bergabung dengan Kevas ini. Oke, kita berikan tepuk tangan sekali lagi buat Tebi. Ini rockstar kecil kita ya. Wah, paling nyentrik nih di antara semua ya. Thank you Tebi. Terus belajar ya sayang ya. Dan pasti kita lihat progresnya lebih dahsyat lagi. Baik, dan berikutnya kita akan panggilkan peserta berikutnya ataupun anak berikutnya. Ini dia yang spesial ya. Sudah siap di belakang? Sudah siap. Nanti belajar lagi ya. Kita berikan tepuk tangan yang belajar meriah lagi ya. untuk Kama ya. Dari masuknya aja pakai kicau mania ya. Dan ini anak yang ceria. 2 hours later. Nge-vlog dulu. Halo guys. Ini was all yellow. Aku tadi udah tampil guys. Tapi udah tampil. Aku keren banget loh. Yellow. Hello. Gampang, sederhana, gak dianeh-anehin, gampang. Yuk, siapa aja? Nah ini, boleh ikutan ya. Tadi papanya Jojo ya, kalau nggak salah ya. Oh Kerni ya, papanya Kerni ya. Ya, teman-teman di sini, bapak-bapak, nanti didampingi oleh anaknya. Pernah tahu lagunya Whitney Houston? Nah, kita puterin dulu lagunya nih. Kecepatan. Nah, biar kecepatan, bisa oke, gak apa-apa. Dan sekarang bapaknya Tebi ya. Oke, boleh kasihkan sticknya. Oke, nah Tebi boleh temenin ya, bapaknya di sini ya. Oke, kita lihat apakah bapaknya Tebi berhasil. Oke, gak apa-apa, tepuk tangan dulu dong. It's okay, boleh baris lagi ke depan semuanya berlima ya. Oke, karena gagal semuanya, jadi pemenangnya akan ditentukan dari tepuk tangannya Bapak Ibu. Yang paling dapat tepuk tangan paling banyak itu akan mendapatkan satu buah hadiah dari Kevas Musik. Baik, untuk peserta pertama kita tadi Bapak ini tepuk tangan dulu dong. Ya, oke, Papanya Tebi. Yang punya di sini 250. Terima kasih ya buat partisipasinya ya, bapak-bapak, thank you ya. Anak-anak juga thank you ya, boleh kembali ke tempatnya. Yes, ternyata belajar drum itu susah-susah gampang ya Bapak Ibu ya. Dan Bapak Ibu bisa melihat sendiri bagaimana bapak-bapaknya di challenge untuk satu buah pukulan satu drum aja itu sulitnya susah banget ya. Dan bayangin anak-anak kita yang sekecil itu umur 4-5 tahun mereka udah bisa gitu ya untuk tahu ketukan, tahu nada. Akhirnya kamu mau berani tampil. Luar biasa banget ya. Oke, dan Bapak Ibu kita akan masuk ke dalam A few moments later. Anaknya ngemper. Emak bapaknya berasa konser. Diam, sini. Diam dong. Di sesi kedua untuk penampilan anak-anak murid-murid dari Kevas Music School dengan Virsa Music Forge ya. Dan rasanya tidak lengkap kalau misalnya tadi para coach nggak tampil ya. Nah, lihat betul nggak ya? Rasanya nggak lengkap kalau para coach nggak tampil nih. Nah, kali ini kita akan tampilkan dulu. Ini salah satu Coach John. Nah, ini ada Coach John di sini sudah hadir yang tadi membantu memberikan penilaian untuk anak-anak. Dan Coach John akan menampilkan special performance untuk kita di sore hari ini. Dan nanti kita akan undang juga Coach Harry untuk nanti naik ke atas panggung ya. Kayaknya nggak lengkap kalau Coach Harry juga nggak tampil, betul ya Bapak Ibu ya, setuju ya? Nah, kita akan tantang. Dan tapi kita akan tampilkan dulu ini adalah Coach John, dan nanti juga kita akan ada sedikit penjelasan tentang ada new class atau ada kelas baru di Kevas Music School ini, yaitu kelas apa? Kelas Advanced Class namanya ya. Dan Coach John, yes.
95 BPM ya. Oke, sampai salah fokus saya lupa. Oke, 95 BPM. Buat coach. Di sana tuh bareng. Iya. Yuk di sana yuk. Oke, diskusi dulu. Nanti di sana Silakan, fotonya. boleh ya. Diskusi dulu. Baik, Bapak Ibu. Sekarang sudah memasuki tahap 95 BPM, beat per minute. Lanjut, Coach. 95, 100 ya. 100. Wow. Woo. Sakit ya. Bentar, Bapak Ibu, saya juga jadi duduk kayak capek. Dari tadi pukul banget. Ini coachnya kejut banget, nggak dikasih duduk. 100 ya, 100 BPM. Oke, 100 BPM, kalian lihat. Makasih ya Teh. Itu mah pedes ya? Oh ya udah itu satu sama ini satu aja. Oh satu aja ya? Iya ada ngangkas sih. Apa? Oh pas itu enggak, nanti mah cuma foto doang. Oh, makasih banyak ya, nggak usah. Makasih ya. Yuk, let's go. Yang mana? Ini ya? Udah. Kita pulang karena tadi sudah tidak kondusif. Keo, pijitin Keo, yang G Keo. Nyampe nggak? Yes, selamat Tebi. Keren banget. Asoy dah. Asoy, gimana Bapak? Mau nangis? Asoy dah. Ada air matanya tidak? Hah? Ada air matanya tidak? Enggak apa sih? Terharu. Yuk, go. Iya, udah malam. Yuk. Yuk, turun. Oh Lihat sayang, itu. hati-hati lihat nak. Itu tangga sini. Sini. Hah? Sini aja nih biar enggak ini. Hah? Oh sini Keo. Hati-hati ya lihat nak. Tangga. Udah nanti dulu. Turun dulu. Yang bisa tidak? Ya bisa. Aku lagi liatin anaknya. Empap hati-hati itu ada itu tuh. Aman. Wah ternyata sudah malam. Kamu ganti celana nggak? Iya, sakit itu. Biar enak. Nanti kita diam dulu aja di situ ya. Guys, jadi kita pulang duluan karena Tebi udah tidak kondusif dari tadi, lapar. Udah nggak mau diem mulutnya. Udah. Nggak akan, maksudnya. Udah. Kalau misalnya diterusin juga takutnya malah ngereok gitu ya, Pap. Karena dia taunya udah, ya udah ayo gitu. Tapi keren sih. Iya tuh dia baru banget. Wah pokoknya luar biasa. Pokoknya so proud Akel. Ya. Awas sayang. Lihat nak, lihat. Awas. Soalnya nanti kalau misalnya kita pulang bareng, punten. Kalau kita pulang bareng pasti wah ngantri ya Pap ya. Happy? Kayak siapa? Garfield. Yang siapa itu? Oh, ini kelingking aku sudah tidak kuat untuk menumpang. Mana mobilnya ya? Ini bentar lagi kita.
Wow. Widih, alhamdulillah. Cocok. Itu apa makan? Makan. Kita makan deket mobil. Ya, pokoknya ini taruh-taruhin dulu aja. Maaf satu-satu sayang. Kita makan. Itunya. Udah capek Kalau banget. Pak, udah habis Ini yang- mana aku kacamata aku pakai- melorot mulu dari tadi. Ya. Oh, sayang hati-hati nak. Pakai tuntukan top. Akhirnya Sini dia. Kita beres guys. kita tarik dapat dulu. Hati. Kita Nanti aku harus nge-cut lagi. Harus nge-cut di mobil ya, nunggunya di mobil. Nunggunya di mobil. Tadi Tebi nggak foto pakai ini ya? Nggak apa-apa lah ya. Nggak sendiri maksudnya. Nih ya, lihat. Ini karena dia sudah berani tampil. Karena kita sebagai orang tuanya tahu banget gimana Tebi ya. Tapi ternyata dugaan kita tuh salah. Dia keren banget. Nih bos. Selamat ya. Selamat ya. Wih. Selamat ya. Makasih ya. Udah jadi anak pinter ya. Makasih udah mau tampil ya. Makasih udah soleh ya. Nanti belajar lagi yang baik ya. Oke? Ya biar jadi drummer jago ya. Oke? Asai. Ini kita ngemper. Nanti kita lanjut lagi ya. Kita mau ngopi dulu. Meanwhile. Hai guys, jadi perjalanan. Jadi kayaknya kegiatan kita hari ini cukup sampai di sini saja. Pokoknya kayak mau mengapresiasi banget sama Tebi tuh karena kita tahu anak kita bagaimana ya Pap ya. Kayak kita tuh tahu bagaimana si Tebi gitu ya. Tidak expect akan dia berani untuk tampil karena waktu itu pernah di sekolah ya, acara sekolah ya, dia tampil gitu. Terus temennya ada yang kayak nangis kaget sama sound system. Sebenarnya waktu Tebi umur berapa tahun? 1 tahun ya. Iya. Waktu umur 1 tahun atau 17 Agustusan dia bisa nge-cover bukan nge-cover ya, apa ya? Ganti kakaknya. Jadi kan Cici tuh tampil 17 Agustusan. Terus kayak sama dia juga kayak takut sama suara ya. Nah terus sama Suara Tebi di kencang. backup. Jadi yang tampilnya tuh si Tebi gitu. Berarti tapi kan itu udah umur 1 tahun, udah lama banget. Terus umur dia berapa tahun ya waktu dia MCD? 3 tahunan gitu dia tampil, tapi barengan banyakan sama temen-temennya. Terus temennya ada yang kaget juga sama sound systemnya gitu. Terus dia merweng, untungnya disadarin sama temennya, diambil gitu. Jadi kayak bisa lah, makanya di situ kayak takut banget ya, gimana kalau misalnya emang dia nggak mau gitu, nggak mau tampil gitu. Nah ternyata alhamdulillah tadi kita tidak expect dan ada agak-agak air mata gemoy. Kayak bangga aja gitu, walaupun emang Tebi itu kan kehitungnya baru ya Pap ya. Dan kita tahu anak kita kayak gimana. Maksudnya untuk dia udah bisa kayak ngedengerin lagu dan ikutin tempo kayak gitu-gitu tuh, ternyata kita sebagai orang tuanya pun susah gitu ya Pap ya. Jadi kayak keren banget Tebi. Sangat bangga banget sama Tebi. Semoga aja setelah ini kan naik kelas gitu gak sih? Iya, nanti Lebih baik lagi, kayak prosesnya lebih lancar lagi untuk dia belajar. Jadi Dan dan lebih kalau mendalami aku lagi. gak bener tampil aku dam yang itu kan dikasih buketnya, tapi dikasihnya buketnya koko bukan ke Tebi. Oh iya, kasihnya kemana? kerja ke Koko. Hmm. Jadi tadinya emang kan kita itu mah mengapresiasi kamu udah berani Udah tampil bener, gitu. jadi aku boleh. Iya makanya kamu harus terus belajar ya Cil. Iya Cil. Iya Cil, jadi gitu. Dan kita tuh Pakai dingin. yang ditakutin kan karena Tebi tuh orangnya tuh Ini sangat mana amat dibawa? bosenan Iya. banget. Jadi kayak astagfirullah ya, gimana kalau misalnya si Tebi itu nggak akan apa ya, kayak nunggunya. Terus makannya sama pihak Nanti harus sama Empap. Diam, udah pihak dulu, apa pakai ya, dulu. tempat lesnya Diam. Tebi tuh Pap Tebi lagi tuh nyetir di nih, diam. Tebi Bahaya. Kita udah santai dulu, santai. pakai
Tebi, kamu lagi batu, besok mau sekolah tidak? Kayak gitu. Pokoknya untungnya sama pihak sananya tuh di ditampilinnya tuh kedua gitu. Jadi pertamanya siapa tadi? Temennya ya. Terus kedua Tebi. Dan Tebi tuh termasuk murid yang muda, paling kecil ya. Jadi dan dia baru berapa? 8 bulan lah ada pokoknya ya, gitu aja. Enggak, pas Natal Desember. Tapi kan baru trial. Iya. Ya pokoknya gitulah. Jadi kayak sangat bangga aja untuk kemajuan anaknya. Walaupun cuman bisa dukstak tapi dia udah bisa mengikuti karena luar biasa ya ternyata susahnya. Ya gitulah guys ya, pokoknya maafin kalau misalnya videonya tidak nyambung. Seperti biasa kita hanya menyimpan momen Tebi, kamu mau les renang sekalian nih, kamu tinggal belok. Ya enggak? Gitu guys, jadi bye bye. Terima kasih banyak Papa, terima kasih banyak Tebi. Bye bye dulu nak.